Yáà, sinimá yìí gbẹnu tán o. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ̀ bá tí ì wo sinimá yìí, ẹ ti miss. Ẹ ti miss. Àwọn àgbàgbà òṣèré wà nínú sinimá yìí. Àwọn bíi Arínájà, Fẹ́rànmi Ọ̀yálọ́wọ̀, Bàbá Alápinni, Apá Gangan fúnra ẹ̀ yẹn, Sànúsì Isiaq, gbogbo wọn pátá ló wà nínú sinimá yìí. Kí wá lorúkọ sinimá tá à ń sọ yìí bí kò ṣe kí ni Afòkúsọ̀rọ̀ o, Afòkúsọ̀rọ̀. Tẹ́yin bá ṣì ń darapọ̀ mọ́ wa fún ìgbà àkọ́kọ́ lórí ìkànnì YouTube, ẹ má gbàgbé ẹ kàn ṣe kí ni ẹ tẹ subscription button kì í géèyàn jẹ o. Ẹ tẹ notification bell kájọ máa gbádùn ara wa náà ni tàbí tá a bá ti mú review ilé wa kájọ ìjọ máa ṣe kí ni ká máa fi ọ̀rọ̀ jomi toro ọ̀rọ̀. Sinimá yìí láti rí ìlú kan lábúlé kan ni o tó jẹ́ wípé nínú abúlé yìí kò sọ́ba lórí ìtẹ́. Wọ́n wá ń gbìyànjú láti fọba tuntun jẹ ṣùgbọ́n gbogbo ìgbìyànjú wọn pátápátá pàbó ló já sí o torí wípé gbogbo àwọn ọba tán fi ń jẹ tán bá ti ń wọ ìpẹ̀bí náà ń kú, tán bá ti ń wọ ìpẹ̀bí náà ń kú. Kì í ṣọba kìíní, kì í ṣọba kejì, kì í ṣèkẹta, kì í ṣèkẹrin, kì í ṣèkarùn-ún, kì í ṣèkẹfà. Tó jẹ́ pé bọ́n ṣe ń wọ ìpẹ̀bí o náà ń gbẹ̀mí mì náà ń fayé lẹ̀ lọ. Ó wá kan Arínájà nígbà tán ti lo gbogbo ọmọ oyè pa tán. Ó wá kan Arínájà, wọ́n ní Arínájà ìwọ ni oyè súnkàn, ìwọ lọba súnkàn. Arínájà ní láéláé o, ṣé wọ́n fẹ́ kóun kú báwọn yòókù ṣe ń kú ni? Ṣùgbọ́n Alápinni sọ fún Arínájà wípé ọba yìí dandan ìwọ ló máa jẹ́, àfi kó jẹ́ o. Lóòótọ́ ká tó ṣẹ́jú pẹ́ Arínájà máa jọba. Ó wọ̀ pẹ̀bí o, ó jáde, a sì dádé lé lórí gẹ́gẹ́ bí kíni, gẹ́gẹ́ bí ọba. Àwa mọ bá Alápinni ṣe jẹ́, bóyá bàbá Arínájà ló jẹ́ nínú sinimá yìí ni àbí bàbá àsàlẹ̀ f'Arínájà ló jẹ́ nínú sinimá yìí. Ohun tá a kàn mọ̀ ni wípé lẹ́yìn t'Arínájà jẹ ọba tán, òfin àkọ́kọ́ tó máa kọ́kọ́ ṣe ni wípé nínú ìlú o ẹnikẹ́ni ò gbọdọ̀ sìnkú láì ṣe wípé wọ́n fi tó ọba létí. Ìyẹn ni wípé gbogbo òkú tó bá ti kú nínú ìlú o, òun kábíyèsí lòun lẹ́tọ̀ọ́ láti máa sin. Ó jẹ́ àgbà ni o, ó jẹ́ ọmọdé ni, ó jẹ́ kókó. Kábíyèsí ló ṣe kíni ló lẹ́tọ̀ọ́ láti máa sin gbogbo òkú kókú tó bá jáde ní àti ìlú. Ó tún wá fi kún wípé owó orí ó ti di sísan fún gbogbo òkú tó bá ń kú. Alààyè la mọ̀ pọ́n ń sanwó orí fún o. Ṣùgbọ́n kábíyèsí eléyìí ní pé òkú gangan tókú bá ti kú, ó lóye táwọn ìdílé ẹ̀ gbọ́dọ̀ san fún òun tóun jẹ́ kábíyèsí kó tó wá di pé òun ò bá wọn sin òkú wọn. Àbẹ́ẹ̀rí, ó tún wá láwọn agbára kan tó jẹ́ wípé tẹ́nikẹ́ni bá ti kú nínú ìlú gbàrà náà ti máa yọ sí kábíyèsí láti sọ fún un wípé kábíyèsí lágboolé lágbájá ọmọ lágbájá nǹkan báyìí báyìí ti ṣẹlẹ̀. Ẹ wo apá kejì sinimá yìí là ń retí. A fẹ́ mọ kòókòdùn ọ̀rọ̀ yìí gangan, a fẹ́ mọ ohun tó ń ṣẹlẹ̀ tí kábíyèsí wá fi sọra ẹ̀ di jòkújòkó tó ń ta òkú, tó ń gba òkú, tó wá ń gbowó lórí òkú gangan. Tẹ́yin ò bá tí ì wo sinimá yìí, ẹ sáré lọ sí ìkànnì YouTube ẹ tọ̀ síbẹ̀, Afòkúsọ̀rọ̀, ó máa gbé jáde wá fún yín gbàdàgà. Ìyẹn tó wá jẹ́ ìgbà àkọ́kọ́ lélẹ́yìí tẹ́yin ní oore ọ̀fẹ́ àti àǹfààní láti máa bá wa sọ̀rọ̀ tàbí láti máa fọ̀rọ̀ jomitoro ọ̀rọ̀ lórí ìkànnì yìí. Ẹ má gbàgbé ẹ tẹ subscription button àti notification bell so that gbogbo ìgbà tá a bá ti mú àwọn review sinimá bí eléyìí wá, àjọ máa láǹfààní láti ṣe kíni láti jẹ̀gbádùn ara wa. Ẹ ṣé púpọ̀.